Biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kang kagurangan. Sararo kita sa sagong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magropya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon. Pagpaklay, ang enterong albay, gabos sila
Diyos maghay na hapon po sa indo mga tugang, luhod po ang gabos sa pagpamibi kang Oratio Imperata. Sangagan kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dahil kami naging maghay na pag-aataman kan sa imong linalang, dahil minasabotan asin naotoban sa imong kabutan, na atamanunan kinaban, ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean minan, padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan, padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kami mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahaganin kapatawagan kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagugaging sa peligro ng mga kalamidad. Natural man o kagibuhan ng tao, antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng pag-aataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na pagasugod kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nostra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nostra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nostra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibig mo kami. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Diyos maghay na hapon po. Diyos maghay na hapon po sa indo gabos mga tugang ko kay Kristo. Ngunyan, pagrumdum kan gabos na gadan na pagkatubod. Matindog po ang banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos as sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong Espiritu. Sa liturhiya kan simbahan, an All Souls Day, mas halangkaw kisa Sundays in ordinary time. Kaya ang selebrasyon pong ini, bakong selebrasyon na pang Domingo, kundi selebrasyon na pang November 2, commemoration of all the faithful departed. Sa misang ini, sa espesyal na paagi, ginigirumdumtaan sa tuyang mga tugang na nainot na sa ikaduwang buhay. May pagsarig sa mahal na Diyos, punanta ang selebrasyon sa pag-ako kan satong mga kasalan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramang sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan kang Diyos.
Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying danguga an samong mga pamibi, na kun pakusugon an samong pagtubod sa imong aki, na binangon hali sa mga gadan, mapasarig man an samong paglaom sa paghalat kan pagkabuhay liwat kan sa imong mga nasasangkuban. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tatagamon. Sa enot na babasahon, iniladawanan aldaw nin kapangganahan, kung saay napapano, inin kagayagayahan asin selebrasyon, ninhuli sa kaligtasan na hinimukan kagurangnan, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Mahandaan kagurangnan nin mga hukbo, para sa gabos na banwaan. Sa bukid na ini, nin bangketin nin mga taba, bangketin nin mga pambihirang arak, mga taba na sinamnohan, nin hutok. Mga pambihirang arak na sinara, hahaluon niya sa bukid na ini. Ang tahob na nagtatahob kung gabos na banwaan asin anhablo na hinabol sa ibabaw kan mga nasyon, hahaluon sa kagadanan sagod paman. Papahidon kan kagurang ng Diyos ang luwas sa gabos na lalawgon. Ang patuya-tuya sa iyang banwaan hahaleon sa bilog na daga. Taan kagurang na nagtaram. Isasabi sa aldaw na iyan, uya ini an sa tong Diyos. Naglaom kita sa iya na ililigtas niya kita. Ini ang kagurangnan, naglaom kita sa iya. Magaya-gaya kita asin mag-ugma sa iyang pagliligtas. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan ilaw ko asin kaligtasan. Ang kagurangnan ilaw ko asin kaligtasan. Ang kagurangnan ilaw ko asin kaligtasan. Si Isa ang matatakutan ko. Ang kagurangnan kakusogan kan sa kong buhay. Si Isa ang matatakigan ko. Ang kagurangnan ilaw ko asin kaligtasan. Sarong bagay hinagad ko sa kagurangnan. Inihinanap ko na mag-erok ako sa harong kan kagurangnan. Gabos na aldaw nin sa kong buhay, na matingkalag ko ang kagayonan kan kagurangnan, asin mahiling-hiling an sa iyang templo. Ang kagurangnan ilaw ko asin kaligtasan. Dangga kagurangnan an sa kong tingog, na pinag-aapod ko, kaugayi ako asin simbaga. Dapit sa imo nagsabi an sa kong puso, hanapaan sa iyang lalawgon. Ang lalawgon mo, kagurangnan ang hinahapon ko. Ang kagurangnan ilaw ko asin kaligtasan. Sa ikaduwang pagbasa, pinaglaladawan sa tuya ni San Pablo ang pakikipag-ulian sa Diyos na nagtatao, nin paglaom sa lambang saro. Ang buhay na inako niya to huli sa misteryo Pascual ni Jesucristo, sagong Diyos no na balaog.
An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Rom. Ang paglaom dai nagpapasupog, huli ta ibinubo ang pagkamuot kan Diyos sa satong mga puso. Huli kan Espiritu Santo na itinao sa tuya. Ta si Kristo, mantang kita maluya pa, sa itinalaan na panahon nagadan para sa mga daing paggalang. Masakit magkaigwanin mga ngahas magadan. Alagad ipinapamidbid kan Diyos ang pagkamot niyang gayo sa to. Kaidto pang para kasala kita, nagadan na si Kristo para sa to. Ngunyan pa daw na pinawaran kitang sala kan sa iyang dugo. Orog nang ililigtas kita sa kaanggotan huli sa iya. Takon, kaidtong kaiwal kita, ipinakiulian kita sa Diyos huli kan kagadanan kan sa iyang aki. Ngunyan pa daw na ipakiulian na, orog nang makakaligtas kita huli kan sa iyang buhay. Bako sa naiyan, kundi nag-uorgulyo pa kita sa Diyos huli kan kagurangnan tang si Heso Kristo. Kung sain, nakamtan tangon yan ang pakikipagkatuod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan panahon na idto, si Jesus nagsabi, "Nagpapasalamat ako sa imo, Ama, kagurangnan kan langit asin daga. Huli ta itinago mo ang mga bagay na ini sa mga madunong saka mga matali, asin ihinayag mo sa mga musmos. Opo, Ama, huli ta siring ang napagmarhay sa atubang mo. An gabos, itinaos ako kan sa kong Ama, asin mayo nin nakakamidbid sa aki, kundi an Ama. Asin mayo nin nakakamidbid sa Ama, kundi an aki, asinan buot pahayagan kan aki. Madya kamusako, gabos na napapagal, asin nagagabatan. Asin tatawan ko kamo, nin kapahingaloan. Paasa na ang sakong sakal, asin makanuod kamusako, huli ta ako mahuyo, asin mapakumbaba sa puso. Asin makakako akamo nin kapahingaloan para sa saindong kalag. Taan sa kong sakal, masayon, asin an sa kong pasan, magian. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ano po ang apod sa pagkamuot na wara ng madudumanan? What do you call that kind of love that has nowhere to go to or turn to? Pagkamuot na nagdadanay man ng God, maski wara na ang namumuktan. We have a word for that. In the English language, we call it grief. Sa Bicol, bakong gayong hararom ang ginagamit tang tataramon, an apud ta sa klasing pagkamuot na iyan, pagmundo, sorrowing. Pero sa Tagalog, an apud ta digdi, magayon. An apud ta,
pagdadalamhati. Magayon ng tataramon na dalamhati dahil hali ini sinublian sa Malay Austronesian na tataramon. Dakul na mga tataramon ta an agid kan sa Malaysia, Indonesia. Hali po dyan sinublian ang tataramon na dalamhati. It comes from two words. Dalam, buot sabihon, hali sa irarom sa laog. Hati, buot sabihon, puso. Hali sa irarom kan puso, ang pagmundo. Dalamhati, grief. Magayon na pag-ulayan ini dahil sa bilog na taon kan simbahan, garo da ina pag-uulayan ang grief. Pero ini ang tamang pag-ulayan na panahon, ini ang panahon na tama ining pag-ulayan. We grieve for lost time. We grieve for declining health. We grieve for things that will no longer return. Aramtaan pagbati kan grief. Gabus siguro kita digdi, nag-agi na sa grief. Maski ang mga aki, the children we are with right now, they know what grief means. Dailang siguro ninda mga ranan, pero aram ninda ang pagmati kan grief. Pag napupungaw sa magurang, o napupungaw ki lolo sa ka-lola na nagadan, o kung nagadanan sinda nin pet dog, kung anong ataman ninda, even children know how to identify dalamhati. You see, grief is a kind of love that has lost its home. Garo po ini pagkamuot na daing harong na masisirungan. Ini po ang klase nin pagkamuot na daiaram kung paano mapadagos, how to continue, dahil mayo na siyang madadagusan. Ini ang pagkamuot na daiaram kung sa inmaduman, tas sududumanan niyang papadabaon, wara na. Lalo na kung ang dudumanan niya sa rong tawong namumuktan. Makulog sa kahararom na klasing kamunduan. And we might ask, natakman ta nakaka-experience ka ini ang tao, why is there grief in human experience? Sarusa na po ang simbag. Grief is the price of true love. Namuot ka, kaya kan natapos ang pagkamuot, nakulgan ka. Makulog ang pagkamuot. Wala pong namuot na dain nakulgan. Nakaka-experience sa kita nin kulog, nin grief, nin mundo, dahil iyo ini ang bayad kan tunay na pagkamuot. The price we have to pay for loving. Masabi ang mga tao sa kinakban, sasabihan ka, mag-move on ka na. Medyo insensitive po ang arog kaiyan na pagtaram. Ano po? Dahil sa experience ta, igwa po bang nakaka-move on? Wala man pong arog kaiyan. Ano po? Nobody moves on. We do move forward, but we carry the grief. Lalo na po ang nagagadanan halimbawa nin magurang, sasabihan mo, mag-move on ka na, wala na si mama, papa mo. I don't think that's even possible. Nobody moves on from the death of a parent. You just learn to move forward. Bit-bit ang kamunduan, but you function. You are able to go ahead. Sasabihan kan kinaban, di ka magparahibi, di ka magparamundo. Garo bako man pong tama na i-invalidate ang kamunduan. Pag namumundo, kay puhan mation ang kamunduan. Kung napapahibi, kay puhan po yan ihibi. Dawa lalaki ka, dawa aki ka. Kung minsan igwa kitang mga structural, societal expectations, kung sisay lang ang pwedeng maghibi, taan paghiling sa paghibi, kaluyahan. Lilinawon pa po sa selebrasyon na ini, na bako pong maluya ang tawong naghihibi. In fact, tears
are witnesses to a great kind of courage, the courage to suffer. Makusugan buot mong magtios, kaya may kakayahan kang ihibi ang inaagihan mo. Ang duwag, iyuso nagdadalagan tahabo niyang mation ang kulog, habo niyang maghibi, kaya dinudulagad niya ang sa iyang kamunduan. Dear brothers and sisters, today is All Souls Day. Iniimbitaran po kita kan simbahan na daipagdulagan ang pighati, ang dalamhati, ang kamunduan. The invitation of All Souls Day is to look at grief, to hold it, and to understand it. Sabuton ang dalamhati. Dahil pag nagagadanan po kita kan sa tuyang mga mahal sa buhay, na dinalaw ta kasubanggi sa sementeryo, bakong daiman po kasabay na nagadan so pagkamuot ta? When somebody dies, our love for them doesn't die along with the person. Daiman po na siya shutdown ang pagkamuot. Ano po? Daiman pwedeng sabihon na tapos na ang relasyon, ipundo mo na yung pagkamuot mo. I don't think that happens. Pag namuot ka sa sarong tao, daiman po yan napupundo. Tama po. Perhaps the love is transformed. Perhaps the expression is changed. But you don't stop loving. Padaba ta ka pa, pero kaipuhan ng mag-abanti kitang duwa. Padaba ta ka pa, pero bako na ining nakakatabang sa satuyang duwa. Maybe another form of loving you is to let you go. Arog ka iyan ang nagagadanan, arog ka iyan ang binabayaan, o ang naghahali. We learn to transform the love into a different form of expression. Kasubanggi, nahiling ta kung paano ang translation kan pagkamuot ta. Our grief has been translated into candles, into flowers, into prayers. What we're doing right now is an expression of that grief. Yaon kita sa pagselebrar kan All Souls Day, dahil pigbubusol kita nin sarong klasing pagkamuot that has been transformed. Nagpapamibi po kita dahil wara kitang ibang madalaganan kundi ang mahal na Diyos. Sa pagpuon ka ining sermon, hinapot ko po kamo, anong apod sa pagkamuot na mayong madadalaganan? Minadalagan iyan sa Diyos. When we have no one to turn to, we turn to God. It's beautiful that what we read in the gospel today is Jesus telling us, "Come to me, all you who are burdened, and I will give you rest." Ini po ang satuyang linalauman, na pagkatapos kan gabustang pagpagal sa kinaban na ini, may kapahingaloan na itatao ang mahal na Diyos. My dear brothers and sisters, espesyal po ang aldaw na ini. Sa bilog na taon kan simbahan, iyo sa na ini ang aldaw na ikinakaagtas sa sentro ang dalamhati, na rinurumdum ta ang gabos na mga gadan, pati sa mga nalingawan ta na. Ginigibo ta ang All Souls Day dahil bako kitang takot na mamuot. We are not afraid of love, and we are willing to pay the price of love. Grief is acceptable. Grief is something we're willing to pay for because we're not afraid to love. Dinadarata po nganyan sa satuyang altar ang pagkapungaw sa gabustang mga namumutan na nainot na sa ikaduwang buhay, asin naglalaom kita sa buhay na daing kasagkoran. It doesn't end with death. We are still hoping for the resurrection. Ipamigbi ta ang gabustang mga tugang na nainot na, lugod tawan sindanin kapahingaloan na daing kasagkoran. Tindog kita, asin ipahayag ta po ang satong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin daing nahihiling.
asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo. Bugtong na aki kan Diyos, asin namundagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangakit dahil ni na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan. Nagkilig siya halos sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, kibirihan Maria, asin na nitao. Ipinako pa sa krus para sa to ang panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuukan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtawon ning buhay. Nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaiga ka Ama asin ka aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtagam sa paagi ng mga propetas. Asin sa sagaw, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalanan. Asin nagalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Tipunon taan sa tuyang mga pamibi, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang gabos na mga Kristiyano, nganing kumusog sa saindang pagtubod na ang mga gadan mabubuhay liwat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ang gabos na mga gadan sa satuyang parokya, dagaan tandaanin pagtubod, nganing makamtanin daan kaugmahan asin katuninongan sa kamurawayan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos kay ibaan mga gadan sa satuyang pamilya, magkatigipon gigagay duman sa kamurawayan sa panahon na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kita gabos na yaong digdi, nganing daing niya to malingawan itong mga naenot sa tuya sa ikaduwang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, girumdumon tapuan sa tong mga tugang na nainot na sa ikaduwang buhay. Diyos Ama sa langit, aram minaan kagadanan, katapusan nin samuyang pagbaklay digdi sa daga. Tukduan mo kami na mabuhay siring sa imong aki, sa buhay nin paglingkod sa imo asin sa kapwa. Daiman lugod kami makasuhay sa imo, tanganing magmuraway sagkod paman, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kanyo Karistiya. Kami
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, paga sa kaumawan asin kamurawayan, kadzingagot. Para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, pagkaniguaan sa mong mga atang, tanganing an sa imong mga nasasangkuban na gadana, akuon sa kamurawayan kaibaan sa imong aki, kun kiisay kami inaayon sa dakulang sakramento nin sa iyang pagkamuot. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso, initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Sa iya nagtingraw sa mo ang paglaom nin palada na pagkabuhay liwat, tanganing an mga napapamundo, huli tananggad magagadan, maranga kan panuga kan maabot na buhay na daing kasagkoran. Ta sa mga maimbod sa imo kagurangnan, ang buhay sinasanglian, daing napapara, asin pagkatunaw kaining harong sa daga, naaandam an ierokan na daing kasagkoran sa langit. Kaya kaiba kan Angeles asin Santos, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kamurawayan. Vere sanctus est Domine, fons omnis sanctitatis, ec ergo dona quesumus spiritus tui rore sanctifica, ut nobis corpus et sanguis fiant Domini nostri Iesu Christi, cui cum passioni voluntarie traderetur, accepit panem, et gratias agens, fregit, deditque discipulis suis dicens, accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum quod pro vobis tradetur. Similimodo, postquam cenatum est, accipiens et calicem, iterum gratias agens, dedit discipulis suis dicens, accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum, hoc facite in meam commemorationem. Mysterium Fidei. Ang pagkabuhay mo liwanag.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, asinan gabus na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako as indas sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, reyna kan mga banal. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, asinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagayas sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan sa tong kagurangnan. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami, mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. nagpapamibi para sa mga tugang na Kristiyano, magpatinarauhan kita nin katuninongan. Uya si Yesu Kristo, an pagkabuhay liwat asin an buhay. Siya an kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan bako ako maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa imong simbahan
Tuhod po ang gabos para sa pagpamibi sa hubileyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinagas mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa moya tugang, asinan kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong, an sa imong grasya magbago sa mo na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan magahay na bageta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuan, asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daogonan kagatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkud paman, an biyaya kon hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, an siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong pagkatubos, sa saimo samuyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po, mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, warasan na ang sa imong mga nasasangkuban na gadana, makabalyo sa mansyon nin liwanag asin katuninongan, na para sa inda kami nagsiselebrar kan sakramento Pascual, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po ang gabos para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa Proseminaryo asin Ecclesia Sancte. Ang natipo niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 27,697 pesos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,041 pesos asin 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 8,170 pesos asin 15 centavos. Para po ini sa tada asin Prison Awareness Sunday. Ipinapaisip po na po sa Nobyembre 2 sagkod Gis, magkakaigwa po kinovena mases para sa mga namumutan niyato na mga kalag o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po ang mga pangaran kan mga kalag na buot niya tong girumdumon sa libro o sobre na yaon sa may parish office. Ang nakolekta niya to kan bulan nin Oktobre, hali sa tada canisters, igwang total na 17,410 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuahon sa opisina ang tada canister. Tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan ni Nobyembre. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Mawot man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging simana. Duwang Anonymous 1,000, Tulong Anonymous 500, Anonymous 400, donation through GCash 5,500, Mary Grace Ann Parada 500, Bea Bianca Cirillo 400, Domingo Boral and family 400. Just Mabalos po. Let us now pray the responsory for the dead. Please stand. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see him, my own eyes will gaze on him. In my body I shall look on God, my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. Together, I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. You will please respond with, Lord, save your people. Lord, save your people. By your coming as man,
Lord, save your people. by your birth, Lord, save your people. by your baptism and fasting, Lord, save your people. by your suffering and cross, Lord, save your people. by your death and burial, Lord, save your people. by your rising to new life, Lord, save your people. by your return in glory to the Father, Lord, save your people. by your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father, who art in heaven, heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son who died on the cross was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery, your servants who have gone to their rest in Christ may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine upon them forever. May they rest in peace. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa Espiritu. Bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios sa tabang kan mga pamibi, kan gabos na mga kalag, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa buhay na banal. Salamat sa Diyos.